Kardom, neli men Thare Raju Rongpi, neli Biswanath ahavar Jongthung Kro arong along, neli riso ejang along achun bang iklo. Lapen pini 22, 10, 2024, mate pini arni nanglitum pherangke aphan nat chopha nangkok alamthe abang ke lapu ik henlo. Kedamtang 19, 10, 2024 arni, nelitum Biswanath ahavar Jongthung Kro arong along, arong asar, lapen otlangno kachoklemvek Chandra Sing Rongpi alanglitum a-news, KAT News along nelitum ketheklong pen ning kangsamse lapen ke ningduk chepaklanglo. Lapen ke labangso aputhak pini nanglitum aphan lamklar kipiji aphansi nelitum nanglitum pherangke aphan nangchopha ik nangkoklo. Lasi lalo, labangso a-footage mate labangso news along kethanpon. Nelitum chuki pherangke lapen ke riso ejang kadokave aphan nangphatsi alangliphan nelitum chepa-okpondetlo pusi nelitum arong along ajung, arong asar kaningjepon. Sita laso labangso alamthe abang ke ahok kali. Nelitum aphan nangchophatphe, nelitum amei ta chetongdun longle, lapen ke amei kebi puta nonpu ta arju longle, lapen nelitum abang ke alangliphan abang ke chepa-okponpelang, nonpu ta lapen ke chepa-okponpe. Lasi ningduk kachepaklangji alam abang ke lapu ik henlo. Labangso kedamtang 18/10/2024 arni kipipon along, nelitum, ilitum kachinghonnei Karbi Recho akhei aphan alanglitum chongthuidamdet asonsi nelitum theklong, lapen ke alanglitum chongthuidamdetlo. Athe labangso alam abang ke ahokvek kali, lapen nelitum sitame chetongdunde lapen ke nelitum aphan nangchophatphe riso ejang aphan sitame, lapen nelitum riso ejang ke ha alangli labangso otlangno choklemdet pen pini an sitame alangliphan accept selang, lapen ke accept se, accept un-e. Lasi alangli mate la ilitum kachinghonnei Karbi Recho aphan kachongthuidamdet ke isi ningduk alam, lapen ke nelitum labangso alangliphan kachongthuidamdet aputhaksi nelitum ningduk chepaklanglo. Lasi labangso aputhak ahok alam nanglitum aphan nangpachiniji aphansi pinongve nanglitum pherangke aphan sitame nangchophapon nangkoklo. Lasi labangso aputhak nelitum ariso kethe lapen ke nelitum a-bidisar atum do, alanglitum ahin pen ahokpet alam chinipon ik sinang. Kardom, neli men ke Thare Mongol Sing Rongpi, neli Biswanath havar Jongthung Kro arong riso ejang along mephu iklo. Kedamtang 18/10/2024 arni KAT News along kipipon a-news alanglitum Karbi Recho aphan kapelidam alam rong asar lapen chuki pherangke riso ejang pen chingvaipetsi alangliphan kachepa-okponlo pu alam abang ke lake ahok kali. Lasi nelitum laso aputhak ningduk chepaklanglo. Bangso aputhak ko-an ne ahok ne, ko-an tong ahok he ne, nelitum abidisar pen le arjupon lonang. Kardom, neli men sar Monsing Tokbi, neli Biswanath ahavar Jongthung Kro arong riso ejang asong along neli bidisar iklo, thekthedet pusitame. Lasi neli jasemet kipudamji pu abang ke Chandra Sing Rongpi aphan ka-boycott labangso alam ke ahokveklo. Sitame Chandra Sing Rongpi aphan ka-boycott lake 10/10/2021 arni lo. Lasi halabangso arni pen alangphan apor ta kipipe kalilo nelitum, ningkan isi anta apor pilo. Alangli jongsi riso ejang, chuki pherangke, Ronghang asar, rong asar akengri ahorbong horthe pen chevang pulotangte nelitum ta diyapo pu halaso ahut ta nelitum pulo. Bonsitame alangli kachevangji kali, ephan ta ichingki ke i-ulet le, o lasonsi alangli abangsi abisi bisi kacheplangthu nelitum kethekdamlong. Anke lapen dambom, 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 dambom alam abangke alangli hem chojunji aphrang phrang rong asar akengri along kachevang la Chandra Sing Rongpi lapen abong nangdunlo lapen apunu nangdunlo, alanglitum bang athom, bang phli ne do, alanglitum family hijan kevanglo. Anke riso ejang atum aphanta nanghanglo, labangso amei along ke nelitum jongjong pusitame chetongdunlo. Sitame halaso ahut ta nelitum abangke pudun daklo, riso ejang atum ke kroi un-e lapen kroi masi kroikre, laphan kachep kaparlo ponthuji pu abangke pusi nelitum abangke klardak pensi than pachinidun daklo. Kachedondunde alam abang lapu henlo, nelitum halaso amei along kachetongdun pen kachedondundedet alamthe abang ta lata ili isi nelitum ningduk dokok, athe alangliphan ningkan isi thop apor kipi pen chevangve, alang hem chojunji aphrang kachevang, lake ilitum kopilo kamatha damji. Athe halaso otlangno kachoklem ahut social media along pu hai along pusitame alangli kaningje alamthe do, rek le kethe kali, law and order si kethe pu. Alangli haladak kaningje alamthe do. Sitame alangli hem chojun pulotangte rek ke kenangsot. Hala alangli kenangji ahut abangke rek aphan nangji. Sitame alangliphan kenangne ahut abangke rek le kethe kali. Lake kopilo nelitum kabuji damji, mate kamunthi damji. Lasi nelitum klardak pen pachinilo, alangliphan abangke riso ejang mate Jongthung Kro arong arat pusitame kekroikre abangphu bangphi dopik mate riso ejang atum abangke ning aklong pen amatsi chedondunde. Pini labangso apherangke amei along kaningje thu nangkok alam abangke lapu henlo. Athe 18/10/2024 arni KAT News along keklangpon a visual along nelitum Jongthung Kro arong asar kaningje. Alangli kaningje ke lapusi kaningjepon. Nelitum dak arong Chuki pherangke, Ronghang asar, rong rup kadokave rek rat chingrumsi alangliphan kachepa-ok ponlo pu. Labangso alam ke ahok kali. Athe pamohet neli nangkethan nanglitum aphan, alangli hem chojun aphrang phrang, alangli Chandra Sing Rongpi kachevang rong asar ahem along. Halabangso ahut kachingvai along kekroikre abangphu do-o ajok, amei jutje ako monit pratjap. Jongsi mei jutje ako monit pratjap pulotangte halaso amei along kopusi klardak alam kelongponpo. Lata isilo, lasi nelitum abangke ning aklong pen kachedonde binong lapen chedon un-e. Kardom, neli men Sar Sunil Rongpi, Biswanath ahavar Jongthung Kro arong along riso ejang asong along neli ta inut thekthedet sitame bidi sar-iklo. Lasi pamo pen punat akehai atum kethan pon ta ahok pen alam si kethan pon-iklo. Lasi neli nat pen sitame nanglitum pherangke athengno lamthe isi hini nangjai dun-ikji. Lasi lamthe abangke lapu-ik henlo. Alangli la Chandra Sing Rongpi aputhak, alangliphan dak Biswanath alongri pen kaboycott pon ke nelitum KCS punon, KLA punon, KSA lapen ke Sar Chomkre hini chingrumpet si alangliphan nelitum pherangke amei pangnisi nelitum kaboycott pon-iklo ahokpet abangke. Lapen nelitum, neli nat pen ningduk chepaklang pon thung kangtung ke parnisi het 18/10/2024 arni KAT News along kapeklang pon a visual along nelitum dak Biswanath ahavar Jongthung Kro arong along rong asar, man kedo rong asar, alangli nat pen alam aputhak neli nat pen ningduk, alangli inut rong isi pen manpeng kethe arong asar voiphak sitame alangli lapu-an ahok kali alamthe kejaidun abangke nelitum, neli nat pen sitame ningduk par-iklo. Lasi neli nat pen alangli rong asar akhei aphan choningri, alangli Chandra Singh aputhak ke mo non phit nangli lason thakthak, nanglitum pherangke athengno neli lapen choningri kangtung Jongthung Kro arong, arong asar akehai aphan mo non phit alanglitum la Chandra Singh Rongpi atum jongsi nangli along vang pen la ason ason lason aputhak nangliphan jongsi lam klar nangpidun iktha ba lason lam nangsaidun iktha pulote mo non phit lason ingsaidundedetji aphansi choningri-iklo, athe alangliphan ke ilitum kedamtang kep 2021 aningkan ahut si alangliphan ke Jongthung Kro arong pen arat pen ke ka-boycott ikdetlo. Lasi mo non phit nangli lapuson akelet dundedetji aphansi neli ning lapen ke Jongthung Kro arong riso ejang asong pen anat pen bidisar anat pen choningri-iklo. Lapen puthot kejutsi nanglitum kedamtang kep 2021 aningkan alangliphan ka-boycott pen alam nanglitum chiningtung pulotangte, lang tame alangliphan ke nelitum la, nelitum Biswanath ahavar along asong tin pen chenglok, rong rup pen chenglok, chuki pherangke pen chenglok, riso ejang pen chenglok, lapen ke chomkre hini asar chingrumpet pensi nelitum LP school along alangliphan kadokave pherangke amei ingnisi alangliphan ke boycott pon-ikdetlo. Lasi halaso arni pen pini an sitame alangliphan nelitum chepa-ok ponpelang lapen ke chepa-ok ponpe lapen ke chepa-ok pon thekthe alangliphan ke. Athe alangli ephong dede, komane asarpimar aphan pondet, komane asopi aphan cholangremdet, lapuson abatai dolo, lapen ke halahai abang ke nelitum sitame alangliphan diya ponbomlo. Sita non asonson kursenem mate alangli angjir mate alangli aso aphan kacholangremdet mate kacholangrem aphan kabor-i, lason amonit aphan ke nelitum kosonsi kechak ponpo nanglitum pachini-iktha. Lasi nelitum labang ke nelitum riso ejang lapen ke bidisar lapen ke nelitum rong rup pen nanglitum aphan pachiningtung abang ke lapu henlo. Nelitum pen angtan mate nanglitum Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong along kethek kere atum non puta labangso aputhak manghubomlang lapen ke alangliphan dimklong pekponbomlang. Lasi labang ke nelitum nanglitum kadokave aphan kethek kere atum aphan ningduk chepaklanglo lapen ke nanglitum aphan ningdukpik anlo. Athe nanglitum alangliphan lapuson pu chinidet pen ke alanglitum nanglitum pekponpedet, dimklong piponpedet asonte aphrang pen ta meparji apotlo. Athe lapuson inut kursenem aphan pulotangte jonghe thekre pusitame ilitum adim aklong masi pekponpedet nangji. Nelitum ke kedamtang a-news mate kedamtang la nanglitum aphan la mate alangliphan ka-boycott arni sitame asong tin pen sitame nanglitum aphan nangchoningridunlo je Karbi Anglong sitame alangliphan dimklong pekponpedetji lapen ke alangliphan asong kaprek kaprek along ta kethapponpedetji aphan sitame nanglitum nelitum nangkachoningridun alam abang patepekdet labang ke nelitum sitame ningdukpik anlo. Athe nelitum nanglitum kadokave sitame ahok alam chininedet apot nanglitum arju ingtungtedetji meme sitame ahokpet nelitum ladak kedo abang ke nelitum si chinik pemelo. Alangli ke inut kursenem mate alangli angjirpi aphan kacholangremdet amonit. Lasi labangso nanglitum aphan, nanglitum pherangke aphan achophan nangkok abang ke pini abang ke nanglitum kadokave aphan sitame ahokpet alam nangpachiniji aphansi nanglitum aphan nangchophai-ik nangkoklo. Lasi labangso aputhak nelitum ningdukpik, ilitum kachinghonnei, man kethenei, ilitum Karbi Recho aphan alanglitum, nelitum dak Jongthung Kro Rong arong asar aphan alanglitum footage en pen alangli Chandra Sing Rongpi bai pen lapuson ladak abang ke alangliphan chepa-ok pon-etlo, kadokave chingripet pen pusi kipupon. Labangso alamthe abang nelitum ningdukpik an, lapen ke alangliphan nelitum non pu-an ta chepa-ok ponpelang lapen ke chepa-ok pon thekthe. Lapen ke riso ejang ahin pen ke nanglitum aphan nangpachini-ik daklo, alangliphan dimklong piponpedetji aphansi, lapen ke alangli Karbi Anglong Digital News Forum alongsi chepa-okdun pu, lasi nanglitum aphan nelitum labangso a-news pen mate nanglitum aphan pinong, pini nangpachinidun nangtung, alangliphan asonson kursenem abangphu aphan abang ke nanglitum dim klong pekponpedet ra alangliphan sorpon phlot asonte nelitum ning chingsamparpo. Lasi nelitum nanglitum aphan lasi choningri-iklo. Thihek pen KADNF alanglitum aphan, alangliphan kesorpon phlotji aphan nelitum choningri-iklo.